Buonasera, mi chiamo Roberta Masetti, vengo da un piccolo paese in provincia di Udine che si chiama Moruzzo. Questo piccolo paese è in realtà colmo di leggende, fra cui una che riguarda la notte di San Giovanni. Piccola premessa: fin da piccola mia nonna Mariute Colosetti, sposata Lezzi, mi ha insegnato a fare l'arca col bianco dell'uovo e si faceva proprio la notte di San Giovanni. Bisogna fare attenzione al termine, perché la forma più recente è probabilmente mutuata o nobilita dal cattolicesimo, è stato chiamata la barca o la vela di San Pietro Paolo e si fa dal 28 al 29 giugno. Invece la forma più antica, più arcaica, parla di una arca, di una arca. Un'arca che può essere l'arca della sposa, un'arca che può essere l'arca dell'Antico Testamento e non di una barca. Ed ecco la leggenda di San Giovanni. Dongje la vile di Moruz, intun pradissit a pîts des colinis, al è un cocolâr che al à une vore di agns. Si viodilu di lontan parsore dute la campagne e su lis radrîs che a jessin de tiere gropolosis e scuris si pò sentâsi in ombrene. E ven primevere, fine freschigne salte fûr la jerbe, pai prâts si sblancissin lis cisis e i pomârs des colinis si florissin che par une neveade, ma il cocolâr sut, indurît, par che nol vedi né mûr né vite. Ven l'Istât, svolin cjantant i ucieluts tal fol de campagne e in alt la jerbe dal prât e parsore vie, a seconde bavesele, e spachin lis lôr semençutis i frots dal scuâl. Ma il cocolâr né che al bute né che al mene. E al è ancjemò cui ramaçs incripinîts, neris e ruspiôs come se al fos inglaçât inte sô scusse d'Unvier. Il viandant che al passe par là al cjale chel brut arbossâr e al dîs al vilan: «Butilu fûr, fai tantis stelis e che al vedi la sô vite finî sul fûc.» Ma il contadin dal paîs, che da une man di agns al è usât a viodilu, al rispuint: «Bon om, lassait che vegni la gnot di San Zuan.» E ven la gnot di San Zuan, e jes la int des cjasis e si sparnice pai prâts e pes culinis a piâ la rosade. Distirâts te jerbe a lusôr di lune, cui pree, cui cjante, cui conte la storie dal sant. Avodât dal pari a predicjâ la redenzion devant di Erode re, San Zuan al difindeve il so puar paîs. San Zuan, di zun e nût, nol veve paure a condanâ i pecjâts di Erode in trono. Lu àn metût in preson, jantât i cjâfs, ma la sô peraule e je restade. Inte gnot di San Zuan, il cocolâr di Moruz al bute fûr lis fueis e al imanie lis coculis. E je chê rosade che e à la virtût di fâ lumenâ, ma ancje in chê gnot il scuâl al piert dute la sô semence. E si dîs che sin i cjavaluts dal diaul che a vegnin a spacâ jù i frots par meti vie la vene. Il scuâl al è zerin, al volte face di dutis lis bandis, secont che al spire il vint. La rosade di San Zuan, che e fâs rivivi il cocolâr, e je tuessim pal fros. E dongje, int cence coragjo, che vês pôre di dî la veretât, int timide e vîl, no stait a lâ fûr in chê gnot, parcè che su la tiere in chê gnot al è il sant di San Zuan che al cole rosade. E questa è la leggenda di San Giovanni raccolta da Caterina Percoto. E ci sono anche delle previsioni che, se volete, un po' per volta vi racconterò, che le ragazze la notte di San Giovanni, con la complicità della rugiada, una notte magica, compivano per sapere quale fosse, sarebbe stato il loro destino, se di spose o se di vedranis, perché nella vita non si può mai sapere. Mandi. Tenemos que sacar. Separar la clara del huevo. Ahí ven, lo estamos haciendo. Con mucho cuidado se hace esto. Ahí va. Ahí va. Perfecto. Guardamos la yema. Y guardan la yemita porque le puede servir para otra cosa. Y también les aviso que van a necesitar agüita. Un frasco con agua. Un frasco con agua, ¿eh? Ahora vamos a ir al rocío. El rocío. Nosotros no tenemos un rocío. Sí, el rocío lo... ¿En serio tenemos? No sabía. Es el rocío de la noche. Ah, el rocío de la noche, ya entendí. Ay, qué frío, gente, hace mucho frío, ¿eh? Toda la noche. Toda la noche. Y a la mañana vamos a ver qué forma nos dejó la clara. Y ponemos la clara. Ahí ponen la clarita en el agua en un frasco. Y lo dejan al rocío de la noche, hace mucho frío. Toda la noche. Toda la noche, 24. Mañana a la mañana vamos a ver cómo. Alore, chest al è un dai rituâi propiziatoris pe gnot di Sant Zuan. Però a son altris. Par esempli, chel che si fâs cu le vere. E lis frutis la fasin simpri, chês che son in etât di sposâsi. La plui biele des zornadis pes fantatis di 20 agns e je la vere di Sant Zuan. Ancje i claps culì lu san. Dutis cuantis, in chê sere, cuant che al sune il campanon, van sburint un grip e buse, grant o piçul, dut al è bon. E tal metin sot de tace, par molâlu tal doman, di chê bande che si invie, di chê bande sposis van. Ma se al mûr denant la sere, nol è nuie ce sperâ. Tant che ur tocje rassegnâsi, lôr a son, no son di maridâ. E cussì lu lassìn che polsi e doman us contarai. Mandi!